Tide na di 25th de ɔf Ɔktoba 2022. Palimɛnt se dɛn nɔ miks. I dɔn te we i bi se Palimɛnt ɔf ɔl pipul, na dɛn de go bifo Ministry of Finance go ɛksplen to dɛn aw dɛn bin spɛn da las mɔni, dɛn aw dɛn go nid dis kayn mɔni, ɛn dɛn go gɛt fɔ ɛksplen dɛnsɛf way dɛn nid di mɔni ɛn aw dɛn go spɛn di mɔni if dɛn gi dɛn di mɔni. Palimɛnt big, dɛn nɔ miks. Di Speaker of Parliament, i dɔn ebul tɔn tɔn di kɔnstityushɔn, i tɔn tɔn am. Na i go fɛn sɔm say insay di sɛkshɔn, sɛkshɔn 74, we se Palimɛnt ebul kɛr dɛn bɔjɛt to di prɛsidɛnt. Dɛn go le am na in tebul. So dis tɛm, i dɔn ɔda di Clerk of Parliament nɔ fɔ go tinap bifo Ministry of Finance. Way? Palimɛnt, na in de go bifo Ministry of Finance. Dɛn we dɛn kin go de, dɛn go bigin aks dɛn kayn kwɛstyɔn, dɛn go bigin ple ple wit dɛn pan mɔni biznɛs. Nɔto dis palimɛnt o. Nɔ. Dis palimɛnt dɔn fɛn am naw insay di kɔnstityushɔn. Ɔnkul Spika, Dadi Spika sa, Dɔktɔ sa. So yu bin ebul sidɔm, yu fɛn dis pat ya insay di kɔnstityushɔn. Bɔt di tin dɛn we fɔ mek wi di sitizin dɛn, una nɔ ebul sidɔm fɔ fɛn sɔntin fɔ wi? I luk lɛk se 1991 kɔnstityushɔn, Salon pipul dɛn, ɔlman fɔ insɛf rayt naw. Ɔlman fɔ insɛf. Bikɔs rayt naw, na di kɔnstityushɔn wi de si. We kam pan PRS sistɛm, wi yɛri 38A, na insay di kɔnstityushɔn. We kam pan naw palimɛnt, palimɛnt dɔn go 74 insay di kɔnstityushɔn. Ɔlman de fɛn wetin de bɛnifit am insay di kɔnstityushɔn. Pas wi di pipul ɔf Sierra Leone, wi di sitizin dɛn ɔf Sierra Leone. Na una de fɛn dis, wetin de bɛnifit wi insay di kɔnstityushɔn. Wɛl, i luk lɛk se udat wi gɛt fɔ fɛn? Lɛ dɛn kam sidɔm bay dis kɔnstityushɔn ɛn si usay wi gɛt rayt, we wi rayt, if wi yuz am, i go rili ɛp wi. I go rili, rili ɛp wi. A jɔs de tink se, usdɛn de sidɔm se, yu no se, na we wi kin go bifo faynans, na in mek da fityay tɔk ɔl bin kam se wi palimɛnt wi kɔrɔpt. Yɛs. Faynans de go bigin aks wi aw wi spɛn mɔni, aw wi nɔ spɛn mɔni. Wi we na palimɛnt, wi we na wi de apruv fɔs. Wi we de apruv, na wi dɛn de kam aks bak aw wi de spɛn. Bɔt na ya wi dɔn yɛri palimɛnterian tɔk se na wi de apruv mɔni fɔ dɛn we dɛn de yuz. Dɔn dɛn nɔ wan gi wi bɛtɛ mɔni. So, di kɔnstityushɔn, dis kɔnstityushɔn ya, dis kɔnstityushɔn ya. Bikɔs a want fɔ ɔndastand, we dɛn go put di bɔjɛt na di prɛsidɛnt in tebul. We dɛn go put am na in tebul. Aw in gɛt fɔ intaprit di bɔjɛt? Aw? In go ebul aks dɛn se, ɔmɔs una bin spɛn? Ɔmɔs, wetin mek una want dis mɔni fɔ? Pas di nɛks tin we di prɛsidɛnt sɛn, i nɔ pas na palimɛnt. Ɛn? Bɔt i luk lɛk se dis na favour time. Na so i wan fiba. You krach mi bak, a krach yu bak. Yu krach mi bak, a krach yu bak. Bikɔs usay palimɛnt go le dɛn bɔjɛt bifo di prɛsidɛnt? Dɛn di prɛsidɛnt se, "No, no, no, no. Ah! This is too much. No, wi nɔ gɛt dis mɔni. Wi nɔ gɛt am. This is too much." Hey! Dɛn palimɛnt go se, "Oh, really? I tumɔch, nɔto so? Yu se i tumɔch, ɛn? Wɛl, nɔto prɔblɛm. Nɔto prɔblɛm, sa. Thank you." Palimɛnt es dɛn bɔjɛt bak, dɛn go. Dɛn de wet naw, dɛn ɛng bak naw fɔ di prɛsidɛnt se, "Wi de wet fɔ am. Wi de wet fɔ am." Na di fɔs tɛm naw wi go si palimɛnt sɔmɔn di prɛsidɛnt. As di prɛsidɛnt es in fut so, kpap, lɛk se i wan flay, palimɛnt kɔl am se, "O bɔy, Prezo, kam ba, kam, kam. Kam ɛksplen gi wi ba, dis flay flay ya we yu de flay flay so. Ɛn? Kam ɛksplen gi wi." Ɔ dɛn go se, "No, wɛl, in tru se yu wan go. Way yu wan go? Kam ɛksplen to wi way yu wan go." Da tɛm de naw, palimɛnt ɛn di prɛsidɛnt. Lɛ i nɔ bi se palimɛnt dɔn go chuk da dɛn wɛlfia biznɛs insay dis bɔjɛt. Na in mek dɛn nɔ wan kɛr am go to di Ministry of Finance. Dɛn wan go gi naw di prɛsidɛnt. Wetin palimɛnt dɔn put insay dis bɔjɛt we dɛn fil to se, is anybody above the law? Is anybody above scrutiny? Ɛnibɔdi de above scrutiny? Bikɔs ivin palimɛnt, it's like dɛn de gi di prɛsidɛnt a pas. So mebi dɛnsɛf de luk am lɛkɛ fɔ se, wɛl, it's time di prɛsidɛnt gi dɛn a pas. Bɔt usay wi wej bil dɔn de fɔs? Di las mɔni we dɛn gi palimɛnt, aw dɛn spɛn am? We dis trip, dɛn dɔn se sɔm say de insay di kɔnstityushɔn we gi dɛn di rayt fɔ kɛr dɛn yon bɔjɛt stret to palimɛnt. Ɛn? Yeah. Salon. Hey, wi spɛshal. Wi spɛshal. Wi we nɔ gɛt, na wi sabi spɛn. Yɛ? Yu nɔ no se wi we nɔ gɛt, na wi sabi spɛn? Oke. Masako, i se yu nɔ tink se, yu nɔ tink se wetin? Ɛn? Salon palimɛnt, wi lɛk una. A rili lɛk una. Gandoba, thank you for the stars. Ibrahim Musa se, i se we need a national development plan we go tek up to 25 years, spanning for 25 years, we ɛvri pɔlitikal pati go gɛt di abiliti fɔ rivyu am. I se na da we de i tink se definitely wi go ebul sɔlv wi national development agenda. Mary Musa, thank you for the stars. JSM Kamara, thank you for the stars. Oke. Palimɛnt. Lɛ wi nɔ go fa. Lɛ wi lisin, ya? Lɛ wi lisin. It gives me great pleasure to declare this engagement open and to wish all of us successful deliberations. Vɔys ɔf di Spika na Palimɛnt, Ɔnɔrebul Chernor Abass Bundu, bin de officially open di Parliamentary Leadership Retreat. Lisin o, Parliamentary Leadership Retreat. Yɛs, parliamentary retreat, yu nɔ no? Dɛn nid fɔ go engage. Retreat na engage. We yu advans te, yu nid fɔ retreat, yu kam, yu recoup, yu rɛdi bak fɔ go. Rayt? Usay dɛn go tɔk bɔt di Standing Orders of Parliament ɛn ɔda tin dɛn we fɔ impruv palimɛnt dɛn wok. Usay di Spika bin fɔs stat fɔ tɔk bɔt di fifth palimɛnt. And as you all know, this is the fifth parliament. As una ɔl no, dis na di fifth palimɛnt, eh? Under the 1991 Constitution. Under the 1991 Constitution, na di fifth palimɛnt dis. Frɔm we dɛn kriet di kɔnstityushɔn, 1991, eh? Regime ɔ administration kam, dis na di fifth wan we dɔn sidɔm. Which means there has been four parliaments before this one. Oke. Izi. We min to se, fo palimɛnt dɛn, fo administreshɔn dɛn bin dɔn sidɔm bifo dis wan. Dat na frɔm 1991, bifo dis wan, we na in mek am fifth palimɛnt. And incrementally, I suppose, there has been a movement from one step to another. Wɛl, progress incrementally. I se one step to another. Ivin do di pace, wɛl, i dipɛnd if na drɛgfut naw ɔ na fast fast o, incrementally, i se one step to another. Muvmɛnt dɔn de de. Wan stɛp, i kin go biɛn insɛf bak o. Ɛniwe, i se incrementally na bifo. Because that is what the word improvement connotes. But I am sure all of us will agree, much as there has been an incremental improvement since Wi ɔl go gri se, as much as impruvmɛnt dɔn de incremental, di impruvmɛnt we de go bifo dɔn de, eh? Since 1991 up to the fourth parliament. For the fifth parliament, there have been many more milestones of improvement. I se as lɔng as we dis palimɛnt dɔn sidɔm, palimɛnt, frɔm 1, 2, 3, 4, 5. Bɔt di fifth palimɛnt, na in dɔn gɛt beberebe wok we i dɔn du. So di fifth palimɛnt, i dɔn wok pas ɔl di ɔda palimɛnt dɛn. Ɛnti? Oke. I think if any praise is due, that praise is not due to Mr. Speaker alone, but to the entire leadership of this fifth parliament. So if wi want fɔ prez wisɛf, a nɔ go jɔs sidɔm na ya se bikɔs mi na di Spika, a tek da prez de. Bɔt na wi ɔl. Wɛl, na ritrit. Dɛn de kip kɔmpin. Dɛn de prez dɛnsɛf. Se dɛn dɔn wok pas ɔl di ɔda palimɛnt dɛn. Wi dɔn yɛri, sa, Mr. Speaker, no disrɛspɛkt. Bɔt duya fambul dɛm, lɛ a aks wi naw. Mr. Speaker se dis patikyula palimɛnt we wi gɛt so, i dɔn wok pas ɔl di ɔda palimɛnt dɛn we wi bin dɔn gɛt. Wetin yu se? Bikɔs Ɔnkul Dadi Dr. Speaker se incremental movement dɔn de tek ples from the first to the fifth. Bɔt di fifth dɔn wok. Wetin yu se? Yu gri wit am? Yu gri wit am? Wɛl, a go de rid di kɔmɛnt as wi de go. Lɛ wi kɔntinyu. Insay dis ritrit, as mɛmba dɛn na palimɛnt bin tɔk bɔt difrɛn ishu dɛn, di palimɛnt bɔjɛt na bin kɔnsan to mɛmba ɔf palimɛnt dɛn we di Spika bin tɔk bɔt. Particularly in the area of budget reform. A wan mek yu pe atɛnshɔn naw. Eh? Particularly in the area of budget reform. Oke. Wetin yu wan tɛl wi, Mr. Speaker? That one is a marked one. I'm sure my good friend and brother, the leader of the opposition, wouldn't mind me to say that we're going to take a quantum leap. I se we i rɛdi fɔ tɔk wetin i de kam tɔk so, na in i kɔl Chericoco. I se i op se Chericoco nɔ go maynd wetin i de kam tɔk, bikɔs dɛn de kam tek a quantum leap. Wan ɛlɛba, ɛlɛba, ɛlɛba lip. Dɛn kam jomp. Da lɔng jomp de yu nɔ ɛva si am yet. Ɛn? Da lɔng jomp de yu nɔ ɛva si am yet. Oke. Taylor se dis palimɛnt is just interested in finding ways for make money instead of doing the people's work. E, ayo. Quantum leap. Big, big jomp. Na in dɛn de kam jomp. Lisin wetin na di jomp. In the implementation of section 74(4). 74(4). A de tɛl yu. A de tɛl yu se ɔlman de fɛn insay dis kɔnstityushɔn wetin de bɛtɛ am. Dɛn de kam tek a quantum leap, 74(4) insay wi kɔnstityushɔn. Yɛs, Mr. Speaker, sa. Wetin na de se? Not that they didn't make it an attempt during their time, but the leap that we are taking this time is more remarkable. Bam. I se, we i tɔn to Chericoco, na i se, Chericoco, nɔto fɔ se una nɔ bin tray fɔ du sɔntin bɔt di bɔjɛt. I se, bɔt da quantum leap we wi de kam, da jomp we wi de kam jomp wit am, is going to be remarkable. Wetin gɛt fɔ bi remarkable, sa? Because we've reached a point when the leadership is getting a little bit tired. Wi dɔn rich pɔynt we di lidaship na palimɛnt dɔn taya. Oke, nɔ se bad bad wan o, i se a little bit. A little bit tired. Wɛl, una nɔ taya bad wan yet o. Smɔl nɔmɔ. A little bit tired. Nɔto very tired. Oke. Of having to be bantering with Ministry of Finance. Of having to be bantering with Ministry of Finance. Fɔ gɛt fɔ de dil wit Ministry of Finance, Parliament of ɔl, fɔ de dil wit Ministry of Finance. Yɛs, back and forth. Tray fɔ ɛksplen, bantering. Ministry of Finance trying to scrutinize Parliament. Abiatu Kekaba, de go fɔ dina. Ɔrayt, keep mi yon. Officials literally begging cap in hand. Literally begging. I se Palimɛnt de beg. I se Palimɛnt de beg Ministry of Finance fɔ gi dɛn dɛn bɔjɛt. Palimɛnt de beg. E, wetin egen, sa? To give us money to make Parliament stay alive. I se bikɔs dɛn dɔn de beg Ministry of Finance fɔ gi dɛn mɔni fɔ mek Palimɛnt stay alive. A little bit tired. Dɛn dɔn taya wit am. Smɔl nɔmɔ. So dɛn de kam tek a quantum leap ɛn taya wit di bantering with Ministry of Finance. Too slow to respond to our requests. I se Ministry of Finance tu slo fɔ rispɔnd to dɛn rikwɛst. Ministry of Finance de drɛg fut. Way? Ministry of Finance, way una de drɛg fut? fɔ mek palimɛnt ste alayv. Una dɔn kɔs dis. Bɔt ya, Mista Spika, sa, yu no se sɔm ministri dɛn de insay tɔd kwata, na in dɛn de gɛt dɛn yon fɔs kwata? A nɔ no if yu no. So we yu de se Ministry of Finance de drɛg fut fɔ kam to una, dɛn una dɔn fɛn insay di kɔnstityushɔn 74(4) we de sɔlv da prɔblɛm de fɔ una. So what about dɛn ɔda ministri dɛn naw? We na insay tɔd kwata dɛn de gɛt fɔs kwata mɔni. Lɛ dɛn luk insay di kɔnstityushɔn, sote dɛn go si wetin de ɛp dɛn. Na a de tɛl una jist naw. Ɔlman luk fɔ de stɔdi dis kɔnstityushɔn naw. Bikɔs yu bɛtɛ i de insay da kɔnstityushɔn, yu nɔ no. Oke. Akɔdin to di Spika, Honourable Chernor Abass Bundu, Sɛkshɔn 74, sɔbsɛkshɔn 4 na di 1991 Kɔnstityushɔn gi dɛn di pawa we fɔ prizɛnt dɛn bɔjɛt to di Ministry of Finance. Bɔt to di Prɛsidɛnt, we gɛt fɔ du wit dɛn salari, alawans, gratuity, pɛnshɔn ɛn ɔda bɛnifit dɛn. Bɔt wetin gɛt fɔ bi di akshɔn ɔf Palimɛnt fɔ mek dɛn ebul implimɛnt dis sɛkshɔn? We have a provision in the Constitution that Wi gɛt provishɔn insay dis kɔnstityushɔn. Ɛn te una dɔn mek wi dɔn taya a little bit wit una. Una nɔ no se wi sabi di kɔnstityushɔn. Wi gɛt provishɔn insay dis kɔnstityushɔn, says the Speaker, that has been dormant. We dɔn bi dormant, i dɔn de slip. Da provishɔn de, i de slip. I de go slip ɔl. I de snɔ. Ɔn, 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 ɔn. Lɛk na gbegbe ɔ na frɔg? Uswan? Oke. Lisin o. Which we are now giving a little impetus to, a little life to, and that is section 74(4). I se wi de kam gi am smɔl layf bikɔs i dɔn de dormant, i de slip. I de mek lɛk se i nɔ gɛt yus. Bɔt dis tɛm arawnd, wi yon palimɛnt, di fift palimɛnt we dɔn wok pas ɔl di ɔda palimɛnt dɛn, na in mek i de sho wi aw dɛn dɔn wok. 74(4) dɔn ledɔm de slip, dormant. Wi de kam gi am, i se, just a little bit of life. Yɛs. A nɔ no if na mouth to mouth dɛn du ɔ uskayn resuscitation dɛn de du pan am. Bɔt dɛn de gi am layf. So 74(4), sa, we una gi am layf, wetin dat de gɛt fɔ min? And with the blessing of Mr. President. And with the blessing of Mr. President. Oke. We will give section 74(4) the life that it deserves. Yay! Wetin dat? With the blessing of Mr. President, wi go gi sɛkshɔn 74, sɔbsɛkshɔn 4, di layf we i dizav. 74(4) dizav layf. Dɛn lɛf am. I ɔlmos de day. Dɛn lɛf am dormant. I de slip, i de go slip, i de go. Lɛk se i nɔ de de sɛf. Bɔt with the blessing of Mr. President, dɛn go gi am di layf we i dizav. Oke. So na uskayn layf so? Uskayn layf? Ɛksplen, lɛ wi ɔndastand, Mr. Speaker. I have taken the opportunity to instruct the clerk not to appear before any budget session. Bam! A dɔn tek di opportunity. A dɔn tɛl di klak se i nɔ fɔ apia bifo ɛni bɔjɛt sɛshɔn. Nɔ. 74(4) bin de slip, wi de gi am layf. Way i fɔ apia? bifo Ministry of Finance dɛn bɔjɛt sɛshɔn. Way? Wi palimɛnt, wi mek di lɔ. Ɛ? So a dɔn bɛkɔn am se, Mr. Clark, nɔ, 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 nɔ go yanda. Nɔ go yanda. Dɛn Mr. Clark se, bɔt if wi nɔ go de, wi nɔ go gɛt o. I se, nɔ. Dis wikɛnd we a bin tek tɛm ɔf so, yu si aw a bin de tek tɛm? Wɛl, wetin a fɛn ɔt, 74(4) dɔn ledɔm dormant. But with the blessing of the president, wi go gi am di layf we i nid. Na in dat. Lisin. Convened by the Ministry of Finance. Wi nɔ de go bifo no Ministry of Finance anymore. Parliament for the first time. For the first time, hey, Salone Parliament. Wetin dat? For the first time, Salone Parliament. We dɛn se bɔjɛt, dɛn nɔ de go de. A de tɛl yu se dis administration for the first time, ɛn Donald Trump for the first time. A nɔ no udat yuz da wɔd de pas in kɔmpin. But anyway, for the first time, wan, tu, tri, fo, fifth palimɛnt. I de na di kɔnstityushɔn, yɛ? Bɔt dɛn nɔ ɛva yuz am. Na in mek i de in, na in tɛl wi naw se na for the, i nɔ se sɛkɔn ɔ tɔd o. I nɔ se dɛn bin dɔn yuz am trade lɛk da PRC sistɛm. Dɛn se, wɛl, dɛn bin yuz am bikɔs ɔf di. Dis i nɔ gɛt am. Dis na for the first time. Dɛn wan dɛn we rayt di kɔnstityushɔn, wi gɛt fɔ gɛt mitin wit dɛn. Wi nid wi vilej pipul fɔ sidɔm wit dɛn wan dɛn we rayt di kɔnstityushɔn. So lɛk dis patikyula pat, wetin na di rizin we mek dɛn bin put am insay di kɔnstityushɔn? Dɛn nid fɔ ɛksplen to wi. But anyway, for the first time, bikɔs wetin du? A little bit tired. Bɔt yu tink, mɛmba, na in kɔl ɔl wetin, ɔltin o, dɛn wɛlfia o, dɛn monetary spending, ɛvritin we gɛt fɔ du wit palimɛnt bɔjɛt. For the first time. Wetin go apin for the first time, sa? Will ensure that its own budget will be prepared, submitted for the concurrence of Mr. President, and given the actualization that was envisaged in the Constitution. Oke. So dɛn de pripia di bɔjɛt, dɛn go wit am, dɛn go le am na di prɛsidɛnt in tebul. Na in mek da fɔs pat se wit di prɛsidɛnt in blɛsin. I se di actualization of da bɔjɛt de, dɛn go rialayz am. So, yu no se palimɛnt, dɛn de gɛt a bil, dɛn dibet di bil, yɛ? Dɔn, dɛn tɔn am to lɔ. Bɔt if di prɛsidɛnt nɔ sayn am, nɔto lɔ. So, if yu luk am, na da kayn we de. Na da kayn we de dɛn tray fɔ du dis. Sɛt dɛn bɔjɛt, kɛr am go to di prɛsidɛnt, le am na in tebul. The actualization. So whatever dɛn put de, di prɛsidɛnt jɔs de sayn? Yɛ. Ilɛkshɔn de kam. Ilɛkshɔn de kam. Ilɛkshɔn de arawnd di kɔna fɔ tru. Lɛ wi kɔntinyu. And that will bring to an end this trooping to the Ministry of Finance every so often. I se dan de go bring an ɛnd wit di ishu we wi de gɛt wit di Ministry of Finance. Every so often. Whenever i kin apin, dan de go bring an ɛnd to am. Yɛ. Ya. Yu si wetin a si? Ɛn? Yu si wetin a si? Hey! Palimɛnt dɛn fɔs, dɛn na big spɛnda dɛn. Dɛn vishɔn dɛn big. Wi palimɛnt in vishɔn dɛn big. Yu bin si wetin bin de insay da wɛlfia, ɛn? Yɛ. Oke. Ɔlrayt. Se na di fɔs tɛm, fɔs tɛm. Na mek i se na quantum leap na in dɛn de tek. Ɔlrayt. With cap in hand, begging for them to keep us afloat. I se wit kap in an, dɔn dɛn gɛt fɔ beg dɛn fɔ gi dɛn. I se dan de, dis wan, i de put an ɛnd to dan de. So na limitless. Di mɔni go jɔs de flo fɔ una. Ɛn? Dis na fɔ di ɛntaya palimɛnt o. Na in mek we i rɛdi fɔ tɔk bɔt da quantum leap, i drɔ chɛri koko fɔs. I se, palimɛnt, dɛn sabi di tɛm fɔ gɛt wanwɔd. Dɛn sabi. Bɔt wi di pipul dɛn, wi nɔ sabi di tɛm fɔ gɛt wanwɔd. Wi nɔ sabi. Ya. Oke. Divɛlɔpmɛnt patna dɛn lɛk UNDP ɛn Westminster Foundation we dɔn de sɔpɔt palimɛnt, dɛn riprizɛntativ dɛn bin gɛt dis fɔ se. Our presence here today is to solidify UNDP's commitment. Wetin mek wi kam na ya? Na fɔ mek wisɛf put a stamp, ɛn? Fɔ sho UNDP in kɔmitmɛnt, oke? To strengthen democracy and to di dimɔkrasi we de insay Salon. Enhance good governance. As a parliament, I hope that we continue to knock doors with the partners to ensure that Palimɛnt, a op se wi go kɔntinyu fɔ de nak domɔt dɛn tru di patna dɛn, ɛn? Reviewing the standing orders is not just the end of it. Standin ɔda nɔto in nɔmɔ na di ɛnd ɔf it o. UNDP, na in de tɛl so wi palimɛnt se standin ɔda nɔto jɔs di ɛnd ɔf it. Oke. Una si ɛnitin lɛk fɔ se dɛn kin dɔn du da standin ɔda na de i de lɛf? Fɔ mek una se standin ɔda nɔto in na di ɛnd ɔf it. Oke. Printing copies of the standing orders so that the sixth parliament, a robust document that every political party would not be left out. So we dɛn mek di standin ɔda dɛn, se lɛ dɛn print am. So di nɛks palimɛnt we de kam, di sixth parliament, dɛnsɛf go bi aware. Nɔ bi se sɔmtin dɛn de una kin tɔk na mɔt i kin lɛf o. Fɔ mek UNDP se una fɔ print so dat di sixth palimɛnt sɛf nɔ go bi left out, ɛn? Oke. John, wi nɔ de tɔk naw bɔt PR tide o. Stay focused. We wi de dil wit wan tɔpik, wi na ya, na wan tɔpik wi de dil wit ya. Masakoi, John. Nɔ kam wit PR, PR wi dɔn dɔn wit am yɛstade. Tide na palimɛnt wi de dil wit. Stay focused, stay focused, stay focused. Oke. I'm very happy to be part of this year's Parliamentary Leadership Retreat and also chart the way forward on how we can thrive to make Parliament of Sierra Leone a competitive learning hub for the continent. Fɔ mek Parliament of Sierra Leone a competitive learning forum fɔ ɔda palimɛnt dɛn across West Africa. Oke. At WFD, we believe strengthening democracy and promoting inclusive and accountable politics. That is why we will continue to work with Parliament. Di European Union governance sɔpɔt to palimɛnt dɔn ensure se dɛn sɔpɔt palimɛnt fɔ impruv dɛn wok. Ɛn akɔdin to di EU technical expert to di Governance Support Programme to Parliament, Adams Fuseni, dis palimɛnt fɔ pe mɔ atɛnshɔn to jɛnda ishu. The Parliament of Sierra Leone over the past almost 5 years now have made tremendous strides. Fɔ di pas 4, 5 years. Wɛl, na in mek di spika se dɛn dɔn wok. Tremendous strides dɛn dɔn mek am. For which I want to stress the fact that this retreat is timely for the fact that Parliament of Sierra Leone is key to the deepening of parliamentary democracy and the good governance of Sierra Leone. I'm particularly keen to suggest that important we complement government efforts on the policy on leaving no one behind by empowering the gender committee. Leaving no one behind. Dɛn bin tɛl una se dat tin dɛn se fɔ diskɔs ɔmɔs uman dɛn fɔ put, dɛn nɔ gri? Oke. Or any other such ad hoc committee to provide certification that gives assurance that MDAs and other sponsor agencies of all business that come to the House have looked through the implication of those proposals in terms of gender. It allows Parliament to track what the MDAs are doing in fulfillment of government policy on gender. Adams Fuseni ɛnd ɔp se di European Union Governance Support to Parliament go kɔntinyu fɔ gi dɛn sɔpɔt to palimɛnt fɔ si se dɛn promot gud dimɔkrasi ɛn gɔvnans. Fɔ Radio Democracy, Princess Pias de ripɔt. Wan fɔ tɛl Princess Pias tɛnki ɛn Radio Democracy, bikɔs na tru dɛn mek mi ɛn yu ebul fɔ yɛri dis. Yu dɔn yɛri frɔm di spika. A quantum leap fɔ stɔp di bantering between Parliament and the Ministry of Finance. Dɛn jɔs nid di prɛsidɛnt in blɛsin dat i nɔ go ɛva apin egen. What if Mr. President se, wɛl, dis una sɛkshɔn 74(4). Yɛs, a dɔn si am, bɔt a wan mek una go to faynans. A rili wan mek una go to faynans. Na de di tɛknokrats dɛn de. Na dɛn go ebul fɔ wach ɛn scrutinize bɔjɛt. Yu tink se di prɛsidɛnt ebul fɔ du am? Yu tink se di prɛsidɛnt go du am? We palimɛnt dɔn se dɛn nɔ de go bifo faynans egen, dɛn nɔ de go ansa no kwɛstyɔn de. Dɛn de sɛn am to di prɛsidɛnt. Mi, on behalf of the people of Sierra Leone, di pipul dɛn we de sɔfa, on behalf of dɛn ministri dɛn we dɛnsɛf sɛf, if dɛn gɛt di ɔpɔtyuniti, dɛn go wan yuz am. Mr. President, pliz, da bɔjɛt, mek i go to faynans. Pliz, Mr. President. Palimɛnt dɛn bɔjɛt, lɛ i go to faynans bak. Kin tɛl dɛn se yu go pe klos atɛnshɔn to dat. Bɔt lɛ i go yanda. Usay dɛn nɔ wan go, lɛ dɛn go de. Bikɔs as per di spika in ɛksplaneshɔn, we i go to di prɛsidɛnt, ɔmɔs di prɛsidɛnt go ebul du? Yu tink se di prɛsidɛnt go ebul aks dɛn se, aw una bin spɛn las ia mɔni? Una kam ɛksplen ba? Una nɔ de pe atɛnshɔn. This is something we need to pay close attention to. If not, na lɛk blank cheque. All right. Hopefully, di prɛsidɛnt sɛn dɛn. Hopefully. Tɛl dɛn se, "I'm sorry. Una go, a go pe atɛnshɔn de. Una go gi dɛn nɔmɔ." If na fɔ di slo pes, if na fɔ di slo pes, Wɛl, di prɛsidɛnt go ɛp una fast di pes. Bɔt sɔmbɔdi nid fɔ du dɛn jɔb fɔ scrutinize. Oke. Welcome on board, Us Friend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Ɛn tɛnks fɔ tɔk wi tru, ɛn tɛnks to Princess Pearce fɔ gi wi da ripɔt na Radio Democracy. A biliv se wetin de go ɔn so, we di so-called wi spika na di palimɛnt de tray fɔ pronawns, na a biliv se na sɔntin fɔ du dɛn yon rispɔnsibiliti we dɛn de du. Bɔt a de dawt ya, udat na de gɛt di rispɔnsibiliti we wi de kɔl di wɔd ɔlwez fiskal, dat na wetin gɔvmɛnt de manej, udat rispɔnsibul, udat rispɔnsibul fɔ di financial actions dɛn we de kɔmɔt de. Bɔt bikɔs ɔf di kɔnstityushɔn, yu de si tin dɛn de deviate. But looking at the budget reform, wit wetin dɛn wan du, di task if na a financial lip we dɛn de lip fɔ divɛlɔpmɛnt, ɔ na a lip fɔ lɛ dɛn go fulfil dat dɛn yon chapter 6 of the legislature. A tink se dat say we dɛn tɔk of composition of the parliament. Na wetin di palimɛnt kɔmpoz ɔf, na dat say dɛn go pul dat 74. So yu aks if na divɛlɔpmɛnt wan we yu go pul, na yu go ɛkstrakt am frɔm di kɔnstityushɔn, ɔ yu de tray fɔ bring sɔntin fɔ di lip fɔ divɛlɔpmɛnt. But looking at wetin yu de tɔk of the implementation of that section de, a biliv se na challenges dat dɛn de fes so in terms of economic problem dɛn as personally as parliamentarians dɛn. Ɛn a nɔ no if na dɛn we de pronawns am mɔ, na dɛn mɔ i de fes, bɔt a nɔ no wetin na di motiv. Bɔt di motiv dɛn de tray fɔ tɛl wi se na tin we dɛn dɔn pronawns ɛn dɛn nɔ de gɛt frɔm wetin a lan, wetin dɛn fɔ gɛt as a bɔjɛt. Bɔt wetin dɛn gɛt as bɔjɛt, wi dɔn si di dibet dɛn dɔn kɛr na palimɛnt, dɛn tɔk abɔt am, dɛn wi jɔs yɛri i disapia, wi nɔ no wetin na di awtkɔm. Bɔt if di rispɔnsibiliti we dɛn gɛt as fiskal pɔlisi, we wi no se di aydia, dɛn fɔ dɔn bi rispɔnsibul fɔ lɛ dɛn go bring aydia dɛn, ɛn di gem we dɛn fɔ de ple naw, na a kayn ɔf smatnɛs fɔ lɛ di bɔjɛt we wi gɛt, aw i go ebul fɔ go towards divɛlɔpmɛnt. Bɔt dɛn yon smatnɛs na a bɔjɛt ɔf smatnɛs fɔ lɛ i go kam in favour of them as parliamentarians. Bɔt dis bikɔm a we naw we a de aks if na dɛn yon inkɔm dɛn want fɔ inkris ɔ na di inkɔm ɔf di gɔvmɛnt, di kɔntri, na in dɛn want fɔ inkris. So ya, wi de si outright se dayrɛktli na dɛn yon dɛn want fɔ inkris. So wetin yu de ɛkspɛkt, di faynal ifɛkt yu go si, most ɔf dɛn tin ya we de go ɔn, na di ikɔnɔmi, i de bigin de kɔntrakt ɛn i de go wan say. Ɛn wɛn i de bigin de go wan say, na individyual dɛn de gɛt am. So yu de fɛn awt se di sakul, usay da ikɔnɔmik sakul we i fɔ go, we yu go ebul se i de go bɔfa ya, i de go ɛp fɔ divɛlɔpmɛnt ya, so dat we wi go de, wi ɔl go bɛnifit, wi go gɛt da wan de. Bɔt wi de sikyɔ so dat in kes tin de tranga mɔ ɛn mɔ, ɔ wi want fɔ muv da kwantɔm lip we na fɔ rɔnawe, we na fli bak, we our politicians dɛn ɔlwez ɔn dat pɔynt se we have to have our forex, we have to have this. So aw wi go gɛt am na we wi de kip mɔ frɔm wi yon rɛvɛnyu? Aw na dɛn yon rɛvɛnyu? Nɔto rɛvɛnyu we dɛn de kriet fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt kam de rip frɔm de, bɔt na frɔm di taksis ɛn di divɛlɔpmɛnt fɔnd dɛn we de kam ɛn ɔda tin dɛn, dɛn de tray fɔ si usɛf fɔ gɛt pan da kek de. Bikɔs wi nɔ de tray fɔ tɔk se we dɛn de bring divɛlɔpmɛnt fɔnd na fɔ lɛ dɛn it am, na fɔ divɛlɔp. Bɔt wi de no se most times there are things we gɔvmɛnt kin du bikɔs ɔf shɔtej ɔf una yon bɔjɛtri sistɛm, we una fɔ ebul gi awt wetin di pipul dɛn nid, una mɔnitɔ am, una put tins in ples, bɔt una de ɔlwez tray fɔ bɔjɛt awt, no fala ɔp fɔ yias, ɛn dɛn una de kam naw wit se, wɛl, wetin wi de gi una, una fɔ go bigin de mek mɔni awt ɔf am, nɔto fɔ kam aks gɔvmɛnt. Bɔt naw, di palimɛnterians dɛn, dɛn de se wi gɛt fɔ gɛt am wit no kɔndishɔns. We dɛn bɔjɛt fɔ ɔl di ɔda erias, if yu luk, dɛn gi dɛn tɛm se una fɔ du dis within dis tɛm, una fɔ ebul fɛn we fɔ gɛt mɔni. Ɔ una nɔ ebul fɔ rich dis, una nɔ bring pepa, una nɔ sɔpoz fɔ gɛt dis. So wi nɔ no, laykwayz, if dɛnsɛf dɔn bring dɛn yon bɔjɛtri say stetmɛnt fɔ sho se na dis ɛn dis wi nid. Bɔt na propozal dɛn dɔn mek in terms of the health and living condition, na in sɔm ɔp to dat. Bikɔs we yu luk dayrɛktli naw pan 74(4), we i tɔk of members of parliament shall be entitled to short salaries, allowances, gratuities, gratuity and then pension and the such other benefits as may be prescribed by Parliament. Bɔt if yu luk am naw, as prescribed by Parliament, bikɔs we yu si we dɛn de dibet, dɛn sabi dibet. So usay da pɔynt de we dɛn se as prescribed by Parliament? So what is the Parliament prescription? Dɛn dɔn go diskɔs am, di Palimɛnt dɔn disayd am, ɔ wetin wi si na more of an individual command to the clerk of the Parliament fɔ lɛ i nɔ go atɛnd bɔjɛt sɛshɔn. So i de witdrɔ bikɔs i de kayn ɔf a strayk. Se wi nɔ de patisipet pan ɛnitin we una de diskɔs abawt bɔjɛt. We min na mi gɛt fɔ ɛndɔs ɔ rayt di lɛta di fɔs stej, a kɛr am go to dis, dɛn du am dis, dɛn du am so. So yu na di fider ɔf da stetmɛnt de, a nɔ go tek am. So bikɔs unasɛf nɔ bring natin to wi. So yu de si aw dis i de bikɔm kɔnfyusin, we yu de stil si se di eria ɔf fiskal pɔlisi, dɛn de go wit da fiskal pɔlisi, bɔt di fiskal pɔlisi we dɛn de introdyus, na fɔ lɛ i go dayrɛkt to dɛn, dɛn tek am jɔs frɔm dis patikyula eria ya. Yu aks di kwɛstyɔn abawt wi di sitizin dɛn. If yu kɔmpia naw, we yu bring di sitizin dɛn yon, ɛn dɛn yon, i nɔ de tu fa bikɔs in yon de pan di ɔda wan na 4, we na chapta 4 ɔf dat, we bring ɔp da sɛkshɔn, we dɛn tɔk abawt di sitizin 31. Dɛn tɔk abawt sitizin dɛn rayt. Every citizen of Sierra Leone being 18 years of age and above and of sound mind and shall have the right to vote and according to shall be entitled to register as a voter for the purpose of public election and referenda. Dat na fɔ wetin? Fɔ lɛ dɛn we dɛn de disayd so, dɛn go ebul se, wɛl, lɛ wi go aks di sitizin dɛn bak, lɛ dɛn mek a rɛfrɛnda. So dɛn go ebul mek naw, bikɔs dɛn na di ilɛktɔret, rimɛmba, wi di sitizin dɛn, ilɛktɔret vot. So dɛn go ebul fɔ pas disishɔn frɔm dɛn vot. So yu si aw dɛn fɔ de rilet dɛn tin dɛn ya in fevɔ ɔf di Palimɛnt. Bɔt bikɔs di judishal ɛn di ɛgzɛkyutiv bɔdi nɔ de pik am fɔ wi, bikɔs they are the men ready also fɔ de pik am fɔ di sitizin dɛn. Bikɔs na di vɔys ɔf di sitizin, di palimɛnterian dɛn, na dɛn gɛt fɔ pronawns am. But it's up to the judiciary fɔ di ɛgzɛkyutiv bɔdi. Dɛn way dɛn bin gɛt rayt fɔ vot? Way wi nɔ bin gi dɛn rayt fɔ lɛ dɛn rɛjista? Way wi nɔ bin gi rum fɔ lɛ di disebul dɛn ɔl go rɛjista? Way wi nɔ bin ivin mek rum fɔ lɛ wi go fɛn we fɔ lɛ wi nɔ gɛt difikɔlti fɔ bat satifiket, fɛn we fɔ go izi, lɛ wi go gɛt di pipul dɛn fɔ vot ɛn gɛt ɔlman in nɔmba we wi want, a min, fɔ rɛjista. So yu si se they are always living things we na wi yon, dɛn nɔ gɛt nobɔdi fɔ pik am ɔp fɔ wi, but they are looking through, and there are more they're gonna be looking through. Bɔt yu onli op se di pipul dɛn go de, we go sidɔm de, dɛn agyu se dis tin nɔ fayn. Go we yu tɔk abawt di Palimɛnt, na in gɛt fɔ priskrayb am, lɛk we i priskrayb mɛdisin. Bɔt i de priskrayb am naw as in yon, as di sɔjɔn ɛn di wan we na di dɔktɔ, ɛn na in na di famasist, na in de du ɛvritin, na in de du di kia, dɛn i gi una go. Bikɔs na smɔl sakul, na de dɛn de pan. Ɛn we yu de priskrayb, yu gɛt fɔ invɔlv di Palimɛnt. Bɔt we di Palimɛnt dɔn ritrit, dɛn ritrit fɔ sɔm ɔda erias wit di MDAs ɛn donor ejɛnt. So yu si aw dɛn de ɔlwez tray fɔ bring sɔntin we dɛn de chenj stayl fɔ dɛn yon bɛnifit, bɔt i nɔ de bɛnifit di sitizin dɛn. There is nothing wrong fɔ lɛ dɛn nɔ go liv a layf we na a gud layf. Bɔt we yu de tɔk ɔf ɛlt, di mɔni we dɛn fɔ dɔn de west fɔ ɔda tin dɛn, da fɔs 1 ia, there are things we dɛn fɔ dɔn jɔs bay, wi de bigin de bring ya gud gud kwaliti tin fɔ lɛ wisɛf de bigin de aksɛs da ɛlt de. So wi go west da mɔni de naw, wi go de sev am na ya, wi tɔn am to ɔda tin. Bɔt udat go bigin de put dɛn grafiks dɛn de togɛda se, lɛ wi tink dis, dis go bi in ples ɔf dis. Dɛn lɛ wi bia so dat wi go ebul fɔ go bifo. Bɔt we yu nɔ bia di pen ɛn yu strɔgul so dat una go ebul divɛlɔp. Ɛn ɔl di kɔntri dɛn we dɔn divɛlɔp na peshɛns ɛn ikɔnɔmik kɔnstrent ɛn dɛn ol dɛn bɔjɛt to a point wherein di bɔjɛt, wetin dɛn de em fɔ lɛ di bɔjɛt du, di bɔjɛt na fɔ magzimayz inkɔm ɛn di spɛndin pawa dɛn we yu de tink ɔf. Yu spɛndin pawa, yu tek mɔni, yu de spɛnd am, na in yu gɛt fɔ no aw yu de spɛnd am, ayda fɔ divɛlɔpmɛnt ɔ na di neshɔn ɔ na fɔ divɛlɔp ɛn sikyɔ wi as palimɛnterian dɛn. Wi ɔl no se dɛn ɔl dɔn ɔndago wan ɔ tu tin dɛn. Bɔt we yu de tɔk ɔf getting and accumulate wealth at a particular time we yu no se di global prɔblɛm dɛn de, we una gɛt sɔlyushɔn fɔ lɛ una go bɔfa dɛn wan dɛn de, ɛn dɛn una de tray fɔ si se una yon inkɔm, wetin de kam insay di gɔvmɛnt, ɛn di gɔvmɛnt, wetin de kam insay, yu de si se i de go to ɔda erias. So, bɔt wetin mi de sɔspɛkt ya is that di faynans, na dɛn gɛt ishu ɔf bɔjɛtin. Bikɔs wi bin dɔn yɛri ivin as Kamto dɛn de de se i mit wan ɔf di NRA, sɔmbɔdi, o, mɔni nɔ de, wi nɔ gɛt inkɔm. So yu de bigin de fɛn ɔt there is a low income tɔn ɔp frɔm wetin dɛn gɛt fɔ yuz fɔ lɛ dɛn go disbas dɛn bɔjɛt dɛn ya. So dɛn de fɛn ɔl ways pɔsibul fɔ lɛ dɛn go kɔt, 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 ɛn usay dɛn go dile, ɛn usay kam, dɛn dig ol, dɛn kɔva di ol. But you cannot dig a hole. All you try to do, creating fɔ lɛ yu go lɛvul ɔp, yu gɛt fɔ luk fɔ higher hills. Ivin we yu de mek rod, lɛk da Okro Hill, wetin mek Okro Hill flat? Bikɔs dɛn kɔt am na di besmɛnt. So dɛn kɔt am, da dɔti de naw, na in dɛn yuz, usay ol bin de ɛn gap de, dɛn go ful ɔp, dɛn gro gras, yu si di rod de wok. Bikɔs na nachɔral ayt yu dɔn go kɔt. Bɔt we yu go dig da ɔda ol, yu kam lɛf, there is not gonna be a smooth running. So at that point, dɛn na in ɔlwez wi de si se di Sub-Saharan ɛn wi developing countries, dɛn de ɔlwez gɛt prɔblɛm aw dɛn go ebul fɔ manej. Dɛn de fokɔs on the immediate ɛn dɛn de fɔgɛt abawt di wan we na fɔ fyuchɔ we go ebul fɔ ɛp di kɔntri fɔ lɛ i go divɛlɔp. Ɛn na ad tɛm, bikɔs if di ɔdinari man de strɔgul na strit, i de ebul manej, i liv for years and years, what about you we yu ivin gɛt a little bit more? Bikɔs yu de luk am at the lifestyle, ɛn layfstayl na in de kɔz pat ɔf ivin yu yon difikɔlti na pasɔnal oms based on your income. Bikɔs we yu put yu layfstayl as a responsible MP we go kam fɔ lɛ yu go divɛlɔp di kɔntri ɛn divɛlɔp yu yon kɔnstityushɔn ɛn mek di pipul dɛn vɔys heard, dɛn yu go si se dɛn go ebul fɔ divɛlɔp. Bɔt a de fɛn ɔt few things here that first of all, di faynans sɛktɔ, we na di akt dɛn gɛt de, i gɛt issues ɔf wetin i gɛt inɔf fɔ gi. Dɛn dɛnsɛf de pan kɔnstrent, dɛn we de ɛp fɔ du dɛn ɔda ɔfis dɛn ya. Ɛn dɛn dɛn de fɛn ɔt se bak leakage de de. But what about una we de gɛt am? Bikɔs una, dɛn dɔn gi una se na fɔ it, na fɔ spɛn am, so there is no leakage. So this is the security we dɛn kin fɛn biɛn dis, we di sikyɔriti ɔf di sitizin dɛn, dɛn nɔ de ɛva gi am. Wetin de na di sitizin dɛn, we dɛn fɔ gɛt, dɛn nɔ de ɛva gi dɛn. Dɛn de ɔlwez tek na di kɔnstityushɔn fɔ dɛn yon sɛf, fɔ dɛn yon sɛf. Di wan we na di sitizin dɛn yon, dɛn de lɛf de, dɛn nɔ de gi natin bikɔs ɔf selfish ed. Bɔt a onli op se dis tɛm wi de gɛt pipul dɛn we go sɛnsitiv ɛn go ebul fɔ stɔp am. Bɔt a nɔ no aw fa dis go bi stɔpt. Yu si, dat na di onli tin naw, bikɔs dis na sɔntin within dɛm. Ɛn if it's something within dɛm, dɛn go mɔs fɛn a we. Ivin dɛn nɔ gɛt di ful amawnt, bɔt dɛn go mɔs luk fɔ sɔm amawnt we go ebul fɔ ɛp dɛm, we go ebul fɔ bɛtɛ pas ɔda man we de strɔgul na strit. But this is not say dɛn nɔ nid rɛspɛkt, dɛn nɔ nid fɔ lɛ dɛn go liv fayn, bɔt na a matter of just cutting down your lifestyle expenditure ɛn kɔt dɔŋ yu yon big bɔjɛt dɛm. Bikɔs we yu de tɔk ɔf dɛligɛt gem pan faynans, na di onli smatnɛs we yu de ple. Ɛn dɛn yu smatnɛs, nɔto di smatnɛs fɔ divɛlɔpmɛnt, na smatnɛs we dɛn go ebul fɔ se, wɛl, lɛ wi fɛn sɔntin we fiva, di wan we go mek dɛn yɛri wi. Ɛn na fɔ, ɛn na de i ɛnd. Wetin ɛkspand am, wetin ɛksplen am, wetin i sho, which type of allowance, i nɔ ɛksplen. Which type of gratuity, i nɔ ɛksplen. So i nɔ ivin gi a kot fɔ se na dis, na di bawndri fɔ se una de gɛt una reshio based on di gɔvmɛnt, wetin i de gɛt, ɛn based on di savis, dɛn da reshio de wi de wok, se na so wi de pe una, na so wi de ad. Bɔt if una nɔ wok wetin una gɛt fɔ gɛt, dɛn tumara di bɔjɛt dɔn kam to una, dɛn di Ministry of Health nɔ gɛt, di ɛdyukeshɔn nɔ gɛt dɛn yon, bikɔs na bay tɛm i kin kam. SLBC de ɔnda, ɔda ishu dɛn de, di rod dɛn de, wata, oke, una du una yon biznɛs, una Guma Valley, una bigin de du. NATCOM, oke, una go bigin de du. So yu de si se dɛn de maximize taxes. Dɛn de tray fɔ bring ɔp taxes so dat dɛn go ebul fɔ gɛt mɔ rɛvɛnyu. Ɛn dɛn dɛn de fɔgɛt abawt di savis we di wan we na di ɛnd de gɛt, we i bi se i go diprayv am, i de kɔz strɛs, in yon mɔni nɔ go rich, bɔt una de ɔlwez gɛt bak. Bikɔs na frɔm da taks dɛn de ritɔn. Bɔt a onli op se wi go ebul fɔ ovakɔm dis aproch we dɛn de tek so. Da aproch de, lɛ dɛn tek anɔda mɛtɔd so dat wi go ebul fɔ gɛt bɛtɛ. Ɛn lɛ dɛn de gi da rɛfrɛndɔm. I de de. Wi as sitizin dɛn, dɛn gɛt rɛfrɛndɔm. I de de na di kɔnstityushɔn fɔ se, ivin we dɛn wan du dis PR, wi gɛt fɔ vot fɔ am. Way dɛn nɔ de tɔk abawt dis tin? Dɛn de pik nɔmɔ ɔda tin dɛn. Na di sem Inglish dɛn de tɔk abawt, dɛn diskɔs, tɔk abawt, yu no, na di vab ɔ na di noun dɛn chenj am, dɛn agyu ɛn se na so i bi. So these are the things dɛn. Di sitizin dɛn yon de de, dɛn de lɛf am. Nɔbɔdi nɔ de tɔk abawt am ɛn ɔda tin dɛn bikɔs di kɔnstityushɔn nɔto tin we dɛn de stɔdi. Dɛn onli de stɔdi am ovanayt frɔm di aydia we dɛn gɛt fɔ se, ayda na aydia, a wan fɔ go tek transpɔt, ɔ a wan fɔ travul, ɔ a wan fɔ fɛn we fɔ du dis, ɔ a wan fɔ chenj dis tin. Wɛl, a luk usay, Google am kwik, i go gi am shɔtkɔt, i fɛn am. Bɔt a onli op se dɛn go ebul fɔ yuz, bikɔs naw instɛd dɛn kam go to dijital na di palimɛnt, lɛ wi si aw fa di dijital wok ɛn pepa wok de wok, di tin dɛn de ɛn transparency. Gɔd ɛp wi neshɔn, ɛn lɛ Gɔd ɛp dɛn, lɛ dɛn go ebul fɔ abayd, ivin we UNDP de wach dɛn, wetin dɛn de du so. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. Yeah, wɛlkɔm. Yɛs, sa. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon sɔbmishɔn tide. If yu jɔs de jɔyn wi, palimɛnt se a little bit o, dɛn dɔn taya wit di ishu we dɛn de gɛt back and forth wit Ministry of Finance. So naw, na di prɛsidɛnt in tebul, na in dɛn de go le dɛn bɔjɛt. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Triple A, thanks for bringing me on board this wonderful program. I want to say good afternoon, good evening, and good morning to all we listeners all over the world. For me, my own take on this particular parliament, the statement or the press release, lɛ a put am this way, I mean, it's not a surprise thing. You know, ɛvritin we dɛn de du, ɔ dis gɔvmɛnt de du, a go put am se na dis gɔvmɛnt egen. Na fɔs in di istri na Sierra Leone. Di sem palimɛnt, Triple A, na dɛn first of all pul pepa se lɛ prɛsidɛnt de spɛn mɔni ɛniaw we i want. Dɛn nɔ fɔ aks am aw i spɛn di mɔni dɛn de. Di sem Speaker of Parliament, na in bring da tin de kam ɔp. Pas we pipul dɛn we wisɛf sɛf na ya, pipul dɛn we di ɔda pat na di wɔl, dɛn ivin rez ɔp dɛn vɔys se nɔ, i nɔ fɔ bi so. The president should be accountable. So if dɛn de bring dis wan bak, dɛn de se na di fɔs in di istri. For me, it's not a surprise. Na Salone, you can wake any morning, anything can happen. Anything can just change. It's not a surprise thing. Bikɔs frɔm di tɛm we wi tek indipɛndɛns, there is a process we palimɛnt de go tru fɔ mek dɛn gɛt dɛn bɔjɛt, se dɛn gɛt mɔni. If dɛn grap se dɛn dɔn taya fɔ go tru dɛn prosɛs dɛn de, dɛn who knows usay dɛn dɔn mas. Yeah? Because if you take a whole budget of how many pages, yu go put am bifo di prɛsidɛnt, wetin yu want lɛ di prɛsidɛnt du? Does he have time to read all your budget and ask all the necessary questions? No way. So it means whatever dubious things or whatever dɛn want fɔ put insay da bɔjɛt, dɛn go put am. Wans dɛn dɔn gɛt aksɛs fɔ go to di prɛsidɛnt, dɛn go de. At the end of the day, na udat de sɔfa? Na wi di masis dɛn de sɔfa. Because there is a purpose why dɛn sɛt di sistɛm se we yu want bɔjɛt, yu gɛt fɔ go tru di Ministry of Finance. The reason being, nɔto wan pɔsin. Dɛn nɔ de se yu de go tru di Minister of Finance. It's the ministry. It's a whole group of people working together. Ɛvribɔdi go put in sɛns togɛda ɛn aks una ɔl di nɛsisɛri kwɛstyɔn. So if dɛn dɔn si am se it's a means fɔ boycott da sistɛm de ɛn go stret to di prɛsidɛnt, then they don't want to be accountable. That's the short thing fɔ mi si am. Parliament don't want to be accountable to the Ministry of Finance. There is no way we yu de ɛksplen dis wan gi ɛnibɔdi we, fɔ mi, we nɔto dat de na di klia pikchɔ we yu de si de. Logically, it's straightforward. Why would you decide to go put a budget, a whole how many pages of budget before president, wherein the president na just a single individual, yeah, and then yu gɛt a whole ministry we yu gɛt group of pipul we de wok fɔ ensure se dɛn ebul fɔ aks di nɛsisɛri kwɛstyɔn? Mi, whatever part of the constitution dɛn want fɔ quote or whatever, it's just fɔ suit dɛn kɔmfɔt. There's nothing we yu want fɔ du na Sierra Leone we yu nɔ go tink se yu go gɛt say we yu de quote. Ɛnitin dɛn want fɔ du, dɛn go quote di kɔnstityushɔn, dɛn go quote dis, dɛn go quote dat. Na dis mek a se yɛstade, i dɔn du lɛ wi gɛt constitutional lawyers dɛn we go put check and balances to sɔm ɔf dɛn tin we dɛn de du to di kɔnstityushɔn. We yu gɛt pɔsin we spɛshalays, lɔya dɛn we spɛshalays in constitutional matters, dɛn go tek ɔp sɔm ɔf dɛn tin ya. Di wan dɛn we bring am ɔp ɔ we put dis se, we yu want yuz gɔvmɛnt mɔni, yu gɛt fɔ go tru Ministry of Finance. There are a lot of advantage we mek dɛn put am so. Ministry of Finance gɛt fɔ aks yu lots of questions. Yu dɔn liquidate, yu dɔn du dis, aw yu spɛn so, wetin yu du dis mɔni, di balans we lɛf, wetin yu du wit am, we di risit? Ɔl dis nɛsisɛri kwɛstyɔn Ministry of Finance go aks. Yeah. So if ɔda ministri grap bak tumara, se, oke, di jɔstis sistɛm se, wɛl, wisɛf wi dɔn taya, dɛn quote bak di kɔnstityushɔn, se wi nɔ de go to prɛsidɛnt, wi nɔ de go to Ministry of Finance egen, wi de go to prɛsidɛnt. Na rɛkɔd wi de sɛt so. So fɔ mi, jɔs lɛk we yu de se, mi want fɔ tro vɔys to di prɛsidɛnt. Duya, Papa Prɛsidɛnt. sɛn di palimɛnt bak, lɛ dɛn go to di Ministry of Finance. Yu nɔ gɛt da plɛnti plɛnti tɛm de fɔ sidɔm fɔ go tru ɔl da bɔjɛt dɔkyumɛnt dɛn, aks di nɛsisɛri kwɛstyɔn. Bɔt Ministry of Finance, na dat mek dɛn fɔm am, na dat mek dɛn sɛt am ɔp. Nɔto wan man de rɔn am. They have specialized pipul de we no akawntin, we go aks di nɛsisɛri tɛknikal kwɛstyɔns. If they cannot answer the technical questions, lɛ dɛn go bak ɛn du their accounting wɛl. So if ɔda dipatmɛnt, ejɛnsi de biev so, udat fɔ kɔl dɛn to ɔda? Nɔto palimɛnt? So if palimɛnt de sɛt di rɛkɔd, o, Sierra Leone, a nɔ no usay wi de ed fɔ. Palimɛnt de sɛt dɛn kayn rɛkɔd ya, dɔn mek, in fakt, dɛn de gladi ɔl se fɔ fɔs tɛm in di istri. Na mek a se di fɔs in di istri, bɔku, di rɛkɔd, di bɔku te bɔku. So fɔ mi, dɔn lɛk we yu de se, a go kɔntinyu fɔ rez mi vɔys ɔ tro wi vɔys to di prɛsidɛnt. Duya, sɛn dɛn bak to Ministry of Finance. There is a reason why it is being said so. Lɛ wi sɛt di rɛkɔd we tumara, lɛ wi sɛt a prisidɛnt we tumara ɛnibɔdi we fɔ fala am, i ebul fɔ fala am. Nɔto sɔntin we, bikɔs na i oke wit dɛn, dɛn kin sɛt am so. Wat if ɔda pɔsin tek am bak tumara ɔda we, se, wɛl, dis dipatmɛnt, wisɛf wi nɔ de go to Ministry of Finance, wi de go to prɛsidɛnt. Is there a good record? That's not a good precedent for me. So mi nɔ gɛt mɔch fɔ se, Triple A. Mi yon ɛnkɔrejmɛnt na fɔ lɛ di prɛsidɛnt lisin to the voice of the people, the masses, bikɔs na wi mɔni, na taxpayers' money. Nɔto palimɛnt mek di mɔni o. Na taxpayers' money, na in dɛn de sidɔm se dɛn nɔ fɔ go tru Ministry of Finance fɔ. So dɛn fɔ spɛn ɛniaw. We dɛn mek bak, dɛn mek ɔda bɔjɛt bak, dɛn sɔbmit am. Nɔbɔdi nɔ de aks kwɛstyɔn. Na dat na mi yon tek, Triple A. Thank you very seriously. Thank you very much, Alpha. Salon Palimɛnt. Wi yɛri una tru di spika. Ɛn dis nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ nak tebul. Wi sabi wi palimɛnt. Nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ nak tebul. Yeah? Wi sabi dɛn. Kwik wan nɔmɔ, lɛ a opin di fon layn. If yu gɛt sɔntin fɔ se, di fon layn opin naw. Luk na yu skrin, di grin sɛkshɔn. Di fon layn opin. Mi jɔs de aks di prɛsidɛnt, se, pliz, Mista Prɛsidɛnt, mek we dɛn kam wit am, lɛ dɛn go wit am to di wan dɛn we di kɔnstityushɔn bin dɔn gi di rayt. Yu gɛt difrɛn pipul dɛn we de sidɔm pan dis bɔjɛt kɔmiti. Lɛ dɛn go de. If dɛn se na fɔ gi di mɔni, na in na di prɔblɛm, wɛl, afta di skrutini, wi go adjɔst ways and means dɛn we if dɛn fil se dɛn yon mɔni de slo, wi go adjɔst ways and means we dɛn mɔni go de kam fast. Bɔt fɔ da apruval yon, lɛ dɛn go tru di prosɛs. Di palimɛnt go tru di prosɛs. Ɛ? If palimɛnt bak, i se de si lɛk fɔ se i nɔ wan go tru prosɛs naw, dɛn wahala de o. Siriɔsli. Wahala de. If ɔlman bigin bɔykɔt naw, se, wɛl, wi gɛt gud rileshɔnship wit di prɛsidɛnt. Lɛ wi go lɛf am na di prɛsidɛnt in tebul. Yɛ? Mɔni go lɛf egen. Ɛ? Hey! Mi, a jɔs wan no if palimɛnt, da wɛlfia biznɛs, if i nɔ de insay da bɔjɛt de. If nɔ dɔn fɛn we skwiz am insay de. Ɔlrayt. Di fon layn opin naw. 232-7899099 na WhatsApp. 232-7899091 na WhatsApp. Ɔ yu kin kɔl United States ɔ United Kingdom. United States na 1-646-610-3107 ɔ United Kingdom 44-739-803-0402. If una tink se wi dɔn du wɛl in di nɛks 5 minit, wi de lɛf ya. If yu jɔs de jɔyn wi, Salon Palimɛnt se dɛn dɔn fɛn say insay di kɔnstityushɔn we bin de slip, we dɛn dɔn rɛdi fɔ gi layf, 74(4), we gi dɛn da pawa fɔ tek dɛn bɔjɛt, kɛr am go stret to di prɛsidɛnt, we dɛn nɔ nid fɔ go bifo di kɔmiti we kin sidɔm. Yanda yu kin gɛt di civil society, yu kin gɛt difrɛn stakeholders dɛn we de sidɔm, we de aks difrɛn kwɛstyɔn dɛn. Difrɛn wan dɛn na dɛn kin sidɔm de o. Just in case yu nɔ no. A jɔs se mek yu no. Let me see. A si sɔntin na ya. Bɔt fɔ di Speaker of Parliament fɔ tek in tɛm fɔ fɛn da tin de, i nid fɔ tek in tɛm bak fɔ fɛn sɔm ɔda tin dɛn fɔ wi o. Wisɛf sɛf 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 nid. Yudaga se Triple A, ivin do na di North Pole a de o, wisɛf de si stars naw. In star dɔn disapia. Yu star dɔn disapia, sa. John Rashid se Triple A, bifo yu go, di processing fee. I se di security pass gɛt processing fee. Dɛn gɛt processing fee? Na di bank de, oke, a go tray fɔ, i se in tray fɔ du am las nɛt. Lɛ misɛf si rayt naw sɛf, ya? Lɛ a si rayt naw, security pass. Na di bank de chaj ɔ na security pass na de ad da mɔni de? Yudaga, aw yu go kɔl ACC on me? A de tray fɔ du am naw. Lɛ a si if dɛn de kam aks fɔ processing fee. A wan si. Di fon layn opin o. Bay di tɛm a de dɔn dis, if nɔt, dɛn wi de kam lɛf ya. That is good. Let me see. Yɛ, 450,000 leones, $925. Yɛ, a tink se na di bank de chaj, nɔto dɛn de chaj. Na di bank de chaj. America no se in yon bank chaj am $2. So John Rashid, a tink yu yon bank in de chaj lɛs, 133. A tink na di bank de chaj. Wetin a dɔn fɛn awt, di banks dɛn na United States na dɛn de chaj. Di UK banks dɛn nɔ kin de chaj dɛn processing fee dɛn. Dɛn nɔ kin de chaj. Yɛ, na di bank. Yɛ, a dɔn si am. Na di bank de chaj. Saldin se if di prɛsidɛnt aksɛpt fɔ sayn dɛn bɔjɛt, Wisɛf sɛf, dis $25, wi de go wit am to di prɛsidɛnt in tebul. Mek i revoke am, ɛ? O, John se na frɔm UK. Oke. NatWest? Wɛl, mi, we tɛm rich, a go si. A go si ɛniwe. A no se Bank of America kin chaj. Bɔt if we a de tek, we a de du lɛk fɔ di Seabird ɛn di wan dɛn de, Bank of America de chaj $5. That's a lot though. Dɛn processing. Bɔt NatWest nɔ de chaj. NatWest nɔ kin chaj mi na di UK. Oke, Halifax. Ɔlrayt. Na NatWest mi gɛt fɔ UK. Mame Contest se di onli dipatmɛnt we de gɛt dɛn total bɔjɛt as requested ɔ mɔ na di Office of the President and the First Lady. Se di Speaker of the House no dat vɛri wɛl. Ɛn na di rizin na in de we mek di Spika wan sɛn in bɔjɛt go to di prɛsidɛnt fɔ return favours of Parliament. Oke. Nɔ, wi de beg di prɛsidɛnt, duya, Mista Prɛsidɛnt, dat yu nɔ go ebul go tru am. Yu nɔ go ebul go tru am, sa. Yu nɔ go ebul go tru am o. So wi de aks, wi de kindly aks se, we Palimɛnt kam wit dɛn bɔjɛt, lɛ dɛn go bak to di wan dɛn we tren fɔ dat. A nɔ tink se dat de de tumɔs fɔ aks fɔ, rayt? Wɛl, i luk lɛk se na ya wi de ɛnd tide. Wi dɔn tray. Wi op se di prɛsidɛnt go sɛn dis patikyula wan go bak. Lɛ wi kam wit Mista Williams. Yɛs, Mista Williams, yu gɛt 3 minit, sa. A lɛf a bin de lɛf ya so. A si. Truthfully, a dɔn yɛri we yu brek dɔŋ we di Speaker of the House de se de tek dɛn yon bɔjɛt go stret to di prɛsidɛnt. A nɔ go sɔprayz. A nɔ go sɔprayz. If in we fɔ sɛt brayt ɛgzampul to di ministri dɛn, in de kam biev dɛn kayn biev dɛn de, a nɔ sɔprayz. Mi, di palimɛnt nɔ credible to mi atɔl. Nɔ, nɔ credible atɔl. Soso selfishness, self-interest, dɔn de pan. I nɔ credible to mi atɔl. Bɔt mek a aks dis kwɛstyɔn, man. Udat dɛn go gi akawnt? Udat go ɔdit dɛn? Udat de gi akawnt? Usay dɛn go gi accountability to? Udat dɛn gi accountability to? We dɛn gɛt dɛn bɔjɛt, prɛsidɛnt apruv am. Udat dɛn go gi, udat dɛn de gi accountability to? To dɛnsɛf? Nɔto Ministry of Finance? Yu si, ɔl dis na kɔrɔpshɔn. Kɔrɔpshɔn. Ɔl na kɔrɔpshɔn. Na mi so da wan, da mɛmba ɔf palimɛnt bin se di palimɛnt kɔrɔpt. Na in dis. Na di kɔrɔpshɔn dis. Na in ɛkspoz so. We di mɛmba ɔf palimɛnt se i kɔrɔpt. Na in dis. Na in de go sidɔm fɔ dis PR sistɛm de tɔk on behalf of them. Yu si? In ɔf insɛf we de go sidɔm de tɔk bɔt dis PR sistɛm, na wan nɔmɔ fon fon nɔ de kam wit di kayn dɛn de du na Amɛrika we yu gɛt fon kwɛstyɔn we dibet de, di fon de kam ɔn, dɛn de aks kwɛstyɔn. Yu go aks sɔm man, se, "Bɔt yusɛf na ya, yu kam sidɔm de tɔk bɔt PR system. Are you credible?" We na yu first of all dɔn tɔk bɔt palimɛnt, se palimɛnt kɔrɔpt. We later on yu apɔlɔjayz. Di palimɛnt kɔrɔpt. Ɔlsay kɔrɔpt na Salon. Ɔlsay kɔrɔpt. So, yu no, a nɔ sɔprayz. A nɔ sɔprayz. Ɔl kɔrɔpt. Nɔto tin we na strenj tin. Yu si? Bɔt di prɛsidɛnt, i fɔ tink wayz ɛn akt, i fɔ tink ɛn akt wisely. Fɔ sidɔm ɛn tink. Tide, tumara, da sit de we i sidɔm de so, nɔto fɔɛva, nɔto ɛvalastin sit. I gɛt fɔ kɔmɔt de. Ɛn ɔl we i kɔmɔt de, dɛn go go sidɔm de, dɛn go tray fɔ fɛn ɔt ɔl wetin de apin de. I fɔ tink ɛn akt wisely. Mi na di onli advays dat we a gɛt fɔ gi di prɛsidɛnt. Palimɛnt, nɔ, a nɔ sɔprayz. If di prɛsidɛnt nɔ tink ɛn akt wisely, na lɛft to am. Na mi yon kɔntribyushɔn na da wan de. Thank you very much, Mr. Williams. Oke. Wi de lɛf ya. Triple A na yu platfɔm, yu gɛt all types of professionals. I can do pro bono service on your behalf. I am licensed. I handle a 450 million budget for my job. Yudaga de se, ɛn? Ɔrayt, Yudaga, we got you, sir. Osainatu Turay se, wet o, wetin mek wi lɛk fɔ beg di prɛsidɛnt? I min, i de wok fɔ di pipul. Lɛ wi aks am fɔ wetin wi want. Ɔrayt. Lɛ wi lɛf ya. Wi go de ya bak tumara. If yu go na di redio naw, yu gɛt a program we de kam stat rayt afta dis wan. If yu de na di redio, jɔs ste de. A program de kam stat afta, bɔt i nɔ de kam on Facebook because of copyright issues. So i de on the radio. Oke?